Мисар пачхьалкхера мутаӀелам вахана хиллера имам АӀмаш волчу хьадисаш Ӏамадан. Имам АӀмаш дукха воккха къена стаг волуш, бӀаьрса дацара цунна. И мисархо шен мохк а, керт, ков, доьзал а, шен гергара нах а битина, Ӏилма Ӏамадан араваьллера. Имам АӀмаш волчу дӀакхечара и. Оцу мисархочун ойла яра, АӀмаш волччохь цхьа бутт я ши бутт баьккхина, 100 я 200 шена хьадис Ӏамийна, цул тӀаьхьа юха а веана, шен махкахь болчарна и дӀахьеха. АӀмаш волчу дӀакхечара и, АӀмашига хаттар дан лууш вара и. Уллехь лаьтташ волу цхьана мутаӀеламо хаьттара цуьнга: «ХӀун оьшура хьуна?» — аьлла, «хӀун лууш вара хьо?» Мисархочо элира, ша шайхигара хьадисаш Ӏамадан лууш ву аьлла. Цхьана мутаӀеламо хаьттара: «Мичара ву хьо?» «Мисарера веана ву ша». «Маца веана хьо?» «ХӀокху сахьт чохь кхаьчна ша». МутаӀеламо элира: «Цхьана баттахь собар де, тӀаккха Ӏамор ду ахь». «ХӀунда?» — аьлла хаьттара цо. МутаӀеламо элира: «АӀмаш селхана оьгӀазвахийтина оха, дукха хаттарш а дина. ОьгӀазвахана, дуй биъна цо, цхьана батта чохь хьоьгӀур дац ша», — аьлла. ألا يحدثنا شهرا كاملا. Мисархочо элира: «Дика ду тӀаккха. Сан хӀун бехк бу, и шуна юккъехь хилла ма ду, суна хьадисаш ладогӀа ма лаьа». Оцу мутаӀеламо элира: «Дуй биъна цо, батта чохь хьоьгӀур дац ша», — аьлла. И мисархо имам АӀмашна тӀе а вахана элира: «ХӀай шайх, со генара махкара веана ву, сайн мохк а, сайн доьзал а битина, хьоьгара Ӏилма а, хьоьгара хьадисаш а хьаэца. 100 хьадис дийцахь суна». فأسمعني 100 حديث. «ХӀан-хӀа, — элира цо, — ша дуй биъна, цхьана баттахь хьоьгӀур дац», — аьлла. Мисархочо элира: «Сан хӀун бехк бу, селхана со шуьца ван а ма вацара». АӀмашас элира: «Дуй биъна ваьлла ша». Цул тӀаьхьа шен Ӏаса хьа а эцна, хьалагӀаьттира АӀмаш. Мисархочо хаьттира шайхига: «Шайх, мича ваха воллу хьо?» «Шен хӀусаме ваха воллу ша», — элира АӀмашас. «Хьавола, ас дӀавуьгур ву хьо», — аьлла, цунна куьг лаьцна аравелира и шен. Аьрру агӀо дӀаваха везачохь, аьтту агӀо дӀавигира цо имам АӀмаш. Имам АӀмаш саца а сецна элира: «ХӀай мисархо, со мича вуьгуш ву ахь?» — аьлла. Мисархочо элира: «Шайх, хьан хӀусаме вуьгуш ву ша хьо». «Сан хӀусам аьрру агӀо вахча ма ю», — элира имам АӀмашас. «ХӀуш некъ улле бу, хьавола», — элира мисархочо. ДӀавахара и шиъ, гӀум-аре дӀа а вигина, элира мисархочо: «ЛадогӀалахь, шайх», — аьлла. АӀмашас элира: «ХӀун боху ахь?» «ХӀинца ахь суна 100 хьадис дуьйцур ду». «КӀант, ас дуй ма биъна, баттахь ас дуьйцур дац», — аьлла. «ВаллахӀи, дийца дезар ма ду хьан шена 100 хьадис». «Дуьйцур дац ша», — элира АӀмашас. «ВаллахӀи, ахь шена 100 хьадис дуьйцур ма ду. ВаллахӀи, ахь ца дийцахь, ша хӀокхахь вуьтур ма ву хьо. Хьайн цӀа-мур вац хьуна хьо. ХӀокху Ӏийр ву-кх хьо. Мила ву кхузара хьо хьайн хӀусаме дӀавига?» АӀмаш цецваьлла, элира: «ХӀай мисархо, хьарам хӀума ду ахь деш дерг». Мисархочо элира: «Шена дац и хьарам, хьуна ду и хьарам. Кхечара дина гӀалатах со зуьйш ма ву ахь, уьш ма бу гӀалат бинарг. Со генара махкара веана ву, со Ӏилмах юха ма веттахь, кхечара къа динера бохуш. Къинхетаме хила соьца. Со генара махкара веана вара». АӀмашас элира: «Дуьйцур дац ша». Мисархочо элира: «Ца дийцахь, хӀокху Ӏийр ву-кх хьо. Цхьаммо хьо меттах а воккхур вац кхузара, хӀокху лийр ву хьо». АӀмашас элира: «ДӀаязде хӀета. Хьенех хигара хьенехас дийцина бохуш, дийца волавелира АӀмаш. Мисархо дӀаяздеш вара. Мисархочун доккха хӀума ду хӀара, хӀунда аьлча маьждиг чохь валахьара, тхуна дийцина бохуш язйийр дара. Амма хӀинца имам АӀмашас шега дийцина бохуш дӀаяздеш ву мисархо. ДӀаяздеш вара мисархо, шега дийцина бохуш. Шега дийцина АӀмашас бохуш. وهذا أعلى وأجود. فجعل يقول: حدثني، حدثني الأعمش، قال: حدثنا فلان، حدثني الأعمش. АӀмаш сиха дийца волавелча, мисархочо элира: «Сиха ма ло, сиха ма дийца, вай шиъ цхьанхьа сиха вац», – аьлла. АӀмаш охьахиира, 50 хьадис дийцина АӀмашас элира: «ХӀинца дӀакъовла хьайн тептар, дӀавига со сайн хӀусаме. Мисархочо элира: ша 100 хьадис аьлла, кхин а 50 хьадис дисна вайшимма. Тахана тоьар ма ду, кхана чекхдоккхур ду вайшимма, элира АӀмашс. ХӀан-хӀа, валлахӀи, элира мисархочо, валлахӀи, хӀинца 100 хьадис дузур ма ду вайшимма. Дийца волавелира АӀмаш, хьенехера хьенехца дийцина бохуш, 100 хьадис дуззалц. Мисархо хьала а гӀаьттина, АӀмашан хьаж тӀе бат яьккхина, цуьнан куьг лаьцна цуьнан хӀусаме дӀаволавелира и шиъ. Юрт чу ма кхаьччи, туьканахь мах беш лаьтташ волу цхьана стаге дӀаделира цо шен тептар, хьадисаш тӀехь долу. Аманат ду хьуна, ша юхаваллалц ларде аьлла. Цул тӀаьхьа имам АӀмашан хӀусаме дӀакхечира и шиъ. Имам АӀмаш шен карахь йолу Хьасан царна хиира, ша шен хӀусаме дӀакхаьччий. ТӀекхетта мисархо хьа а лаьцна, мохь туьйхира АӀмашс: «ХӀай нах, хьадаккха хӀокху жуьлигара тептар! Хьадаккха цуьнгара тептар!» Наха элира: «ХӀай шайх, цуьнгахь дан ма дац цхьа а тептар». АӀмаша цуьнан куьйгаш тӀе шен куьг Ӏоьттина хьаьжира, ца карийра цунна. Мисархочо элира: «ХӀай шайх, дац соьгахь тептар. Мича даьхьна ахь и? Мича дахана и тептар?» — аьлла хаьттира имам АӀмаша. «Цхьана стаге дӀаделла-кх ша», — элира мисархочо. АӀмаша элира: «Оцу хьайн тептар тӀе хьо дӀакхаьчча, дӀадайалахь, уьш шадерш, ша хьоьга мел дийцина хилла долу хьадисаш даӀиф ду хьуна, бух болуш дац хьуна». Мисархочо элира: «ВаллахӀи, суначул а дика а, гӀоле а хууш ма ву хьо, Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, тӀехь харцо йийца ца мегий». АӀмаш вист ца хуьлуш жимма саца а сецна элира: «Бакъ лоь хьо, валлахӀи, и шадолу хьадисаш бух болуш ма ду, делахь шена лиънера хьоьга уьш дӀа а дайийтина, цул тӀаьхьа хьоьга ала, бух болуш дара хьуна уьш аьлла. Ахь сан дагана диннарг хьан дагана дӀадекъаваллара ша».